غنشوفو في هاد لا كابسول كيفاش نكرييو دي تيست في لو كور ديالنا. دونك تو سامبلومون كنمشيو لا سيكسيون اللي حنا الغرض ديالنا اننا نكرييو فيها لو تيست. Après, كندير ajouter une activité ou une ressource. Par la suite, كنمشي لتest. Donc, كنسيليكسيوني test. Après, كندير ajouter. Voilà. Donc, هنا كنسمي le test ديالي. Par exemple, KSUM. La description, c'est facultatif, donc vous n'êtes pas obligé de la description. Au cas où vous ajoutez, il n'y a pas de problème. Aussi, non seulement des phrases, qui ont la possibilité de joindre le fichier, encore vidéo, fichier sans, enregistrement vidéo, un autre fichier. Et si vous avez bien sûr un programme créé par H5P. Donc, les éléments essentiels, le temps. Donc, il faut, pour fixer un temps ou une date, ضروري ما activer cette l'option. Comme ça, كتactive وهنا كنقدر نبدل في هاد les dates اللي معطيين. Donc, pour moi, la date اللي غادي نفتح ليهم فيها le test, c'est demain. Donc, غندير لهم 15. Bien sûr, il a le questionnaire est prêt, le test est prêt, Dima, il n'y a pas de problème. Seulement il a une date, une date. Quand j'ai la deuxième option, quand coché par la suite, quand j'ai le temps, le 17, par exemple, le test. Donc, mais pas la main, ils doivent avec le test. Après, quand j'ai le note. هنا النوت ليليمون اللي كنركز عليه هو لي نومبر دي طونطاتيف اوتوريزي. هنا الا بغيت ليليف يدير بليزيور طونطاتيف ممكن هنا نحدد ليه شحال من طونطاتيف بغيتو يديرها. سينو لا بغيتو يديرها اون سول فوا كندير هنا كندير 1 كوم سا كيدير لو تيست اون سول فوا صافي. ابري ما كيبقاش عنده لا ما ولا الحق انه يدوزو اون اوتر فوا. Après, mise en page, هنا عندي la possibilité d'insérer les questions soit sur chaque question يكون في une phrase بوحدها في une page بوحدها ولا toutes deux questions نلقاهم في une page ولا 3 questions ولا 4 questions ولا 5 questions. انا غندير 10 questions d'une sorte. التلميذ ملي غيكليكي على هذاك ليكون ديال لو تيست غيتفتح ليه افيك كاع لي كيسيون افيشي. دونك هو ماشي اوبليجي انه يدير باج سويفونت باش يمشي لي كيسيون باش يمشي شاك كيسيون غيلقاها في باج بوحدها. اشاك فوا خصو يلقى داك البوطون كيسيون سويفونت باش يدوز لا كيسيون الثانيه باش ابري يدوز لا كيسيون الثالثه ابري يدوز لي زوتر كيسيون. دونك هنايا إلا بغيت تكون chaque question في une page كنخليها chaque question. Sinon إلا بغيت ندير les mêmes les questions كاملين في la même page كندير toutes les 10 questions. Alors après كندير هادو هما لي بارامتر اللي مهمين عندي في la création ديال le test ديالي. Après كندير enregistrer et afficher. Voilà. Donc, il y a des informations. Tentative autorisée 1. Ce test il ne sera pas disponible avant le mercredi. Ce test sera fermé le vendredi. Aucune question n'a été ajoutée. Pour le moment, je vais créer le contenu de la question. Je vais créer les questions qui sont à l'intérieur. غير داك لو فيشي اللي غادي تحط ليا حدا لا سيكسيون اللي كرييت فيها انايا هاد لو تيست. دونك دابا غنبدا ندوز لا كرياسيون ديال لي تيست ديال لي كيسيون. دونك موديفي لو تيست باش نديرو باش ندخلو نبداو نديرو لا كرياسيون. دونك فوالا هنا غنبدا ندير لا كرياسيون ديال لي كيسيون ديالي اللي غادي يتافيشاو في سو تيست. دونك تو سامبلومون كنكليكيو على اجوتي اون كيسيون. Par la suite, كنختار le type de question اللي بغيت. هنايا غندير هاد لو تيب choix multiple. هنا كيعطينا une petite définition على هاد لو تيب. Après كندير ajouter. كيديريجيني لهنايا une nouvelle page فين خصني نعمر les informations. Donc هنايا le nom de la question par exemple انا غندير question 1.
ici غيكون عندي ديما فيما كيكون عندي هذا لو سامبول هنا en rouge ça veut dire obligatoirement خصنا نعمرو هذاك لو شون دونك tout simplement هنايا غادي نعمر الشون الاول لو شون الثاني هنايا جي لا مان نكتب نون سولمون فراز عندي الحق نحط باغ اكزومبل فوتو فيديو انسيري سون ولا انسيري فيديو ولا انسيري aussi des fichiers ou bien des applications H5P. Donc, par exemple, on va importer une image, parcourir les dépôts, choisir les fichiers. Après, chez l'emplacement fin l'image, ouvrir, déposer. Donc voilà. Voilà l'image. Si vous voulez bien sûr ajouter une description, qu'est-ce que ça veut dire description? Ça veut dire des fois qu'est-ce qu'on la connexion débit de la naqas, des fois on peut charger des éléments la page. Donc automatiquement avec la phrase les ranks هنايا غيفهم l'élève ان في هذيك l'emplacement il a ما بانت لياش l'image غيفهم ان كاينه par exemple si j'écris image ملي هو غيدير شارجمون ديال لاباج ما بانتليش ليماج غتكون مكتوبه ليه هاد لو مو ايماج غيفهم ان راه تما كاين ديجا كاين ايماج باغ اكزومبل كان الفيديو غندير لا ميم شوز دونك ابخي سينون الا بغيت نحيد هاد الديسكريبسيون كنكوشي هاد لوبسيون كوم سا ما كيكونش عندي ديسكريبسيون كتبقى لا بلاص فيد لا دوزيام شوز هي الريديمونسيونمون ديال ليماج هنايا سي جو ديكوش هاد لوبسيون كيولي عندي لا ما انني نبدل هاد لي ميزور اللي عندي هنايا باش سوا ناغروندي لهذا ولا نعاود نبدل ليها لا طاي دونك انا غنغاردي ليها غير لا طاي ديالها وغندير انغيستري ليماج فوالا دونك هاد لو بوطون كيعاوننا كيعطينا دوطخ اوبسيون باش نعاود نموديفي هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا دونك فوالا سونطريت كلشي اي فوالا هنا كندوز نوت بار ديفو بور لو مومون هاد لا كيسيون غنخلي ليها دو بوين feedback général, je ne suis pas obligée parce que c'est feedback, donc ماشي مهمة. Plusieurs réponses ou une seule. Une seule réponse, ça veut dire qu'on a dit une question ou qu'on a dit les réponses ou l'élève il doit choisir une seule réponse parmi toutes les réponses. Bien sûr, il a choisir plusieurs réponses, il y a une réponse multiple autorisée. Donc on a seule une seule réponse. هنايا عندي numéroter les choix. هنايا par exemple la réponse 1 تكون فيها A, la réponse 2 فيها B. غير une sorte ديال numérotation ديال la question ديالنا. Donc انا غادي ندير 1 2 3 d'une sorte يكون A la réponse 2 la réponse الاولى 2 فيها la réponse الثانيه 3 فيها la réponse ولا كان عندي d'autres réponses يكمل ليا les autres chiffres. Alors هنايا la réponse. Donc هنا غندير réponse 1 par exemple. هنا غنكتب le feedback. Par exemple إلا كانت الريبونس 1 هي صحيحة لا نوت غنافيكتي ليه 100% في لا نوت والفيدباك غتكون برافو. Bien sûr لما بغيت نكتب feedback ما نكتبوش donc c'est préférable نكتبوا ليهم des feedbacks comme ça encouragez-vous. Donc la deuxième chose réponse 2 donc voilà. Après هنا la note ما غنبدل فيها حتى حاجه parce que déjà عندي 100% في la première réponse. Après le feedback c'est faux. La troisième c'est 3 ou de la même façon la réponse 3 هي غتكون faux. Voilà. Après هنا كيعطيني la main باش ناجوتي d'autres réponses au cas où كانت عندي une question فيها plusieurs réponses كن هيا عندي la main باش نكتب في la quatrième réponse في la cinquième réponse الا بغيت نزيد des réponses supplémentaires هنا عطيني واحد le bouton في emplacement pour 3 réponses supplémentaires. Ça veut dire à chaque fois كنكليكي على هذا le bouton كيتزادوني 3 réponses اللي ممكن حتى هما نكتب فيهم. Donc après كنديرو enregistrer. Voilà.
Donc maintenant, باش نقدروا نشوفوا هنا par défaut, voilà la question, voilà le texte اللي كتبت la question, وهنا كيعطيني دو بوطون prévisualiser وعندي supprimer وعندي aussi la main انني نبدل هذا لانت. باغ اكزومبل انا افيكتيت ليها دو بوين، الا بغيت نبدلها تو سامبلومون كنكليكي على هذا لو كريون، هنا كندير باغ اكزومبل 3 وكندير اونطري. ملي كندير اونطري باش يتفاليدا ليا سولمون الا كتبت غير باغ اكزومبل 3 4 وخرجت برا، نو ما غاديش ياخذ ليا لا موديفيكاسيون. دونك توجور نكتب ليه باغ اكزومبل 3 وندير اونطري، راه هو ديجا كيكتب لي ان ميساج بور تيرميني كليك اونطري. نمشيو نشوفو لا كيسيون ديالنا كيفاش غتبان عند ليليف. دونك فوالا لا كيسيون، هذاك لو تكست دو لا كيسيون اللي كتبت ليه، فوالا ليماج اي فوالا لي ريبونس. الا لاحظتوا هو ميلونجا لي ريبونس هنايا، كندير لي 1 2 3. دونك ليليف اوتوماتيكمون كيكوشي لا بون ريبونس وكيدير انغوجيستري، و او كا او بغى يشوف لا ريبونس هو لوي ميم ويشوف هذا واش عنده داكشي صحيح ولا لا، كيدير رومبلير لي ريبونس كوريكت. كوم سا كتعاود تشارجا لا باج وكتعطيه لا بون ريبونس. فوالا دونك لا بون ريبونس هي ريبونس 1. دونك نمشيو دابا نديرو لا كرياسيون دين نوفيل كيسيون. Voilà, donc maintenant on va مع vrai ou faux. Ajouter. Voilà. Donc حتى هي la même chose. J'écris le nom de la question, question 2. هنايا j'écris le texte de la question. Voilà. وهنا كنختار la note, par exemple هنايا 2 points. Après هنايا la réponse correcte. Par exemple, أنا la question اللي كتبت لي هنايا texte de question, la réponse ديالها هي vrai. دونك هنا اون كيسيون اللي كتحتمل جوج الاجوبه، سوا يقول سوا التلميذ يكوشي فري ولا يكوشي فو. دونك انايا ديجا كنبريسيزي لا ريبونس كوريكت. دونك لا كيسيون اللي كتبت لي هنايا لا ريبونس ديالها سي فري. دونك ايسي ليليف هنا خصني نكتب ليه فيدباك. ايسي ليليف الا كان عنده لا ريبونس ديالو حتى هو صحيحه حتى هو كوشا فري، غيلقى لو ميساج برافو. إلا عنده la réponse ماشي صحيحة دونك غيلقى le message faux. Voilà, et après غندير enregistrer. Donc voilà, حتى هي la même chose, نديرو prévisualiser la question. Donc voilà, question vrai ou faux. On a par défaut la plateforme كتزيد لي هاد la phrase sélectionner une réponse. Donc on a par exemple غادي نجاوب faux، غندير enregistrer. Voilà, après غنشوف la réponse. Voilà, donc c'est vrai. Alors maintenant nous avons la partie تالتة، plutôt le type الثالث appareillement. Donc كنكوشيها après كندير ajouter. Voilà. Donc هنا كنكتب le nom de la question. On a d'abord question 3, texte de question. Voilà. Après la note. Donc les options ديما كيتعاودوا، هاد les paramètres ديما كيتعاودوا. Alors هنا عندي هاد l'option mélanger. هنايا هاد l'appareillement كنديروها إلا par exemple عندي فيديو ولا عندي فوتو ولا شي حاجه بغيت ليليف نعطي اون كاستيون، نعطي دوفون لا كاستيون اون ليست ديرولونت هو يختار لا ريبونس. دونك هي فاش كنخدم بهاد الاباريمون. دونك انا غندير لو تيست مع باغ اكزومبل شي فيديو. دونك غنمشي للانترنت وغنجيب فيديو من اليوتيوب هو اللي غنخدم بيه. دونك فوالا لا فيديو. Donc غادي نكوبيي le code d'intégration. Par la suite غنجي هاد l'option ديال HTML وغادي نكولي le lien في la dernière ligne.
Après غادي نرجع نكليكي على هاد l'option باش نشوف la vidéo. Voilà. دونك لي كيسيون اللي غادي نسول اللي غادي نسول التلاميذ غادي يتمحوروا حول هاد لا فيديو. دونك نمشي دابا نبدا لا ريداكسيون ديال لي كيسيون و لي ريبونس ديالهم. Alors vite fait كتبت les questions avec les réponses اللي انا غادي حطيتهم pour هاد la question, pour هاد le type de question appareillement. Donc où se déroule l'histoire dans une forêt au bord de la ville. La deuxième question, quel fruit mange le petit garçon? La pomme. Et la troisième question, qui discute avec l'arbre? C'est le petit garçon. Donc bien sûr, si vous avez encore des questions et des réponses, donc dites trois emplacements supplémentaires. Trois questions encore des questions et des réponses. Par la suite, on va voir le questionnaire ديالي. Plutôt le type ديال les tests. Donc on dit prévisualiser et voilà. Donc voilà la phrase le texte de la question. Voilà la vidéo. وهنا qui mélange les questions les donc هذه كانت normalement la deuxième question, هذه كانت la première وهذه كانت la troisième. Donc automatiquement devant chaque question il y a une liste déroulante باش نختاروا la bonne réponse. Donc نختار la bonne réponse. Et bien sûr, pour vérifier mes réponses, je vais remplir les réponses correctes ou qui atteignent les réponses correctes. Donc, les réponses pour chaque question. Donc, voilà.